अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Huzur, son geçen hutbemde Fatiha suresinde İyyâke nâbidu ve İyyâke nestaîn ile ilgili olarak onun anlamını açıklamıştım. Vaad edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam tefsiriyle ilgili olarak onu açıklamıştım. Bu büyük bir lütuftur. Gerçekten Allah-u Teala'nın büyük bir lütfudur. O bizlere çağın imamına inanmamızı nasip etti ve onun vasıtasıyla bizler daha çok derin anlamını, Kur'an-ı Kerim'in tefsirinin derin anlamını anlamaya başladık. Birçok mektup almaya başladım. O Cuma hutbesinden sonra İyyâke nâbidu ve İyyâke nestaîn'in anlamını daha iyi anlamaya başladık demişlerdir ve namaz esnasında bu duanın derinlemesine üzerinde durmaktayız. Aldığımız zevk öylesine belirgindir ve bu bizimle devam gelecektir. Bazı Arapça konuşanlar da bana yazdılar ve vaad edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın kitaplarından Keramet-i Sadıkîn adlı kitabı daha önce okumuştuk ama sizin hutbenizi dinledikten sonra öyle bir bilgi edindik ki bu kitaba baktık ve sanki biz bu kitabı daha önce okumamıştık. Gerçekten vaad edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın yazıları öyledir ki biz devamlı olarak bu yazıları tekrar okumamız gerekir ve bunlar bizim önümüze geldiğinde yeni kapılar açılır ve yeni anlamlar bizlere doğar. Ramazan esnasında insanlar genellikle duaya ve namaza yönelirler. Gerçekten bu dua direkt olarak insanların kalbine işler. Namaz, dua ve onun tefsiri de bugün yine devam edecektir. Geçmiş hutbemde Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın yazılarından birini okumuştum ve orada şöyle diyordu. Bunun özetinden de bugün bahsedeceğim. İyyâke nâbidu ve İyyâke nestaîn. İyyâke nâbidü'nde çok tertemiz arındıktan sonra dikkatler Allah-u Teala'nın kulu olmaya dikkat çekilir. İyyâke nestaîn'de bu kalite, kararlılık, bağlılık ve sebat gösterilmiş ve bu kaliteler için dua etmemiz istenmiştir. Çünkü güç kazanmak ve
कुव्वत और सबात कदमी ना हो तो उबूदियत का eğer bunlar olmazsa Allahü Teala'ya yönelemezsiniz. Eğer ibadet etmeye çalışırsanız ve और अल्लाह ताला Allahü Teala'nın yardımı sizinle değilse, होगी अगर इसके साथ birkaç gün namaz kıldıktan sonra इबादत के बाद aynı फिर वही इबादत devamsızlık ve ilgisizlik ve sonunda bundan vazgeçersiniz ve orada bir gevşeklik लोग लिखते हैं görülür. Bazı insanlar Ramazan'da atmosferden dolayı öylesine namaza yöneldi ki bu atmosfer orada ve bundan geçmekteyiz ve Ramazan bittiğinde ondan sonra bizler aynı noktaya nereden başladıysak tekrar aynı noktaya dönmekteyiz. Dualar, namazlar orada ama hiçbir şekilde o bağlılık, o zevk ve o tat yoktur orada. Bu atmosferle insanlar namaza yöneldiklerinde Allahü Teala अल्लाह ताला ने इबादत में ज़ौक़ bu bağlılık ve bu bağlılıkla bize öğrettiği dualar da yapılmalıdır ki gerçekten का सही böylece bizler अदा हो Allah Teala'nın kulu olarak görevimizi yapmalıyız. Eğer devamlı olarak namaz kılmıyor ve sebat göstermiyorsak bunun hakkını vermiyoruz demektir. कि अब बनने की तरफ Dikkatler Allah Teala'nın फिर वो कौन सी अहम चीज़ है जो एक मोमिन kulu olmanın yanında başka daha hangi kalite olabilir? पड़ा था Cuma hutbelerimden birisinde mümin चीज़ ये है कि एक मोमिन bilmelidir, şu noktayı da bilmelidir ki पता होना चाहिए ne çeşit yardım ve güç की कुव्वत हो और ये किस elde edilmelidir. Sabat hangi सबात कदम किस पर nasıl olur? Bunun standardı nedir? Eğer bunları bilmiyorsanız o zaman Allah Teala'nın kulu olma अगर अब बनने için के लिए Allah Teala'nın kulu olmak için bir hidayet yoksa, yol gösterici yoksa sadece karanlıkta bulunmanız demektir bu ve bilmiyorsunuz ne yapacağınızı ve ne çeşit किस किस्म की kalitenin Allahü Teala'nın kulu olmanın şartları nedir, kalitesi nedir ve क्या चीज़ें उसने मान bunu nerede aramalıdır diye bunu bilemezsiniz. फरमाया Onun için bu nedenle çok önemli olan şey bilgi ve hidayeti aramakla insanlar ihtinas sırat yani yola biz o yola hidayet o yola iletilmeliyiz diye duayı öğretmiştir bizi. इंसान Allah Teala bu kişinin gayretini, ibadetini nimetlendirir ve onu gerçek ibadet eden ve Allah Teala'nın yolunu arayan bir kişi olarak daima bu hidayetin yolunu arayarak Allah Teala'ya gider ve bu ona hidayet verir. İhtinas sıratel müstakim bu sebat ve güçle ilgilidir. के हुसूल Bunun bilgisine ulaşmak için o amaçla kişiyi मुस्तकिल मिजाजी tamamen bu से का हक अदा कर sabata götürür ve bağlılığa götürür. Kişi böylece इसके आला मयार हासिल करने के लिए daha büyük statüyü ve makamı elde eder. Vaad edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın yazılarına göre bütün bu üç duada कि जब तक bağlılıkla, en büyük gayretle इंतहाई ve कोशिश bunları gerçeği anlamakla पूरी सलाहियत bunlar bu kaliteler olmazsa bu gerçek mümin, हकीकी मोमिन को gerçek ibadur Rahman olmak isteyen kişi en azından bunu hissetmelidir. Aksi halde kurtuluşa erişemez ve amacımıza erişiriz diyemez. Burada Allah Teala'nın sevgisi अल्लाह ताला के प्यार के ve bunun örneği, bunun tecellisiyle bunu başarmışsak ve bu standart bir müminin amacı olmalıdır. Bütün bu düşüncelerle जब ये सोच müminde olmalıdır bu düşünceler ve
कि हमने आराम से नहीं बैठना जब तक ये bu doğru yola gitmediği sürece rahat etmemelidir. Böyle bir müminin adımları daima ileriye gider ve ondan sonra caminin çekiciliği vardır. Ondan sonra ayrıca फिर नमाजों की हिफाजत namazlarına dikkat etmenin farkında ise o zaman Ramazan'ın oruç tutmasına hakkıyla yerine getirmiş olur. Ramazan'dan sonra रमजान के बाद ibadetlerde de yine bu इबादत में zevki, bu sözü yani ibadetle ilgili olarak bu sözü yerine getiriniz. माया की जलन होनी चाहिए Geçen hutbemden de belirttiğim gibi bunun için birçok arzunuz olmanız gerekir. Son geçen hutbemde de İyyâke nâbudu ve İyyâke nestaîn belli bir seviyeye kadar açıklamıştım ve bunun birçok açılarından bahsetmiştim ve Mesih Aleyhisselatü Vesselam da onun yazılarından bahsetmiştim. Bugün de Vadiden Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın yazdığı रोशनी में tefsir ışığında ihtinas sıratal müstakimde derin anlamını ve bunun ruhunu bu ayeti kerimenin bu bölümünden de açıklayacağım. Buradan kişi ihtinas sıratal müstakim bizi doğru yola ilet öylesine geniş bir duadır ki inancımızın, dinimizin her açısından bu dua esas itibariyle bütün ihtiyaçlarımızı kapsar. İlk önce size takdim edeceğim yazıda bu insanlar, hidayeti alan insanlar kimlerdir? Ve bu insanlar doğru yola gidecek ve hidayeti bulacak olan insanlar kimdir? Bu yolda yürüyenler kimlerdir? Hazreti Mesih Aleyhisselatü Vesselam şöyle der bu konuda. Bu da Karamat-ı Sadıkîn'den bir referanstır diyor. Bunun tercümesini ben okuyayım size diyor huzur. Bu durumda bu bölümde Fatiha suresinde Allahü Teala Müslüman kullarına şöyle der. O talimatı verir ve ey benim kullarım der. Siz Musevileri ve Hristiyanları gördünüz. Daima onların yaptıklarından kaçınınız. Sabat ipine sımsıkı sarılınız ve Museviler gibi olup Allah-u Teala'nın nimetlerini unutmayınız. Aksi halde Allah-u Teala'nın gazabı üzerinize inecektir. Ve iyi şeylerde gevşemeyin. Hristiyanların yaptığı gibi gevşemeyin inançlarda. Onları hidayeti aramaya teşvik etmiştir. Ve bu noktadan bahsederek, bu noktaya aydınlatarak sebat öyle bir şeydir ki sebat vasıtasıyla Allah-u Teala'nın her şeyi size verilir. Bu olmaksızın hiçbir şey mümkün değildir. Devamlı olarak ağlamayıp ve Allah Teala'nın önünde dua etmediği sürece bunu elde edemezsiniz. Bu da göstermektedir ki hidayet öyle bir şeydir ki Allah Teala tarafından insanlara verilir. Allah Teala'nın kendisi insanlara yardım etmediği sürece bu insanları hidayete erişmiş saymaz. Bu noktada hidayetin bir uzantısı yoktur. İnsanoğlu ibadetin merdivenleri vasıtasıyla Allah-u Teala'ya ulaşır. Namazı bırakan kişi esas itibariyle bütün bu merdiveni, hidayet merdivenini kaybetmiş olur. Kişi, bu hidayete erişecek olan kişi, layık olan kişi ancak dili daima Allah-u Teala'nın zikriyle meşgul olan kişidir. Bu insanlar devamlı olarak sebat göstererek daima böylece bu zikri devam ettirirler. İşte bu nedenle diyor huzur, bu hidayetler müminler için hidayetlerdir. Hidayeti arayanlar içindir. Namaz ve sabatın ipine sarılmak öylesine sıkı olmalıdır ki, öylesine sıkı tutulmalıdır ki elden hiçbir zaman çıkmamalıdır ve hidayeti aramakla hiçbir zaman gevşeklik göstermemeniz gerekir. Aksi halde yoldan sapmış olursunuz. Unutmayınız ki sebat göstermekle bu hidayette Allah Teala'nın önünde ağlamakla, ona ibadet etmekle bu olmaksızın bunları elde etmek mümkün değildir. Eğer namaz kılmıyorsanız ve ondan sonra hidayet yolu sizin için kapanacaktır. Çünkü hidayet de
kendi gayretiyle hiç kimse kendi kaynağıyla bunu kendi zoruyla edinemez. Ancak bu Allah-u Teala tarafından verilir. Unutmayınız ki hidayetin sınırı yoktur. Ben şimdi bu hidayeti elde ettim, tamam bu yeter demez. Hiç kimse bunu söyleyemez. Siz en mükemmel olarak hidayete en iyi şekilde eriştiğinizi söyleyemezsiniz. Bu nedenle diyor huzur, बस bunun sınırı olmadığında ve bunun sonu olmadığı için daima bu hidayet merdivenine ihtiyacınız vardır. बस एक मोमिन की Mümin daima bu noktayı, çok önemli olan bu noktayı hatırlamalıdır. कि सिर्फ Geçici olarak ibadet etmek kişiyi hidayete eriştirmez. Fakat gerçekten hidayete alanlar, hidayete erişenlerin dilleri daima Allah-u Teala'nın zikriyle meşguldür, namaz ile meşguldür. Bugünlerde diyoruz, बस इन दिनों में bizlere Allah-u Teala'nın zikri hatırlatılmış, namaz hatırlatılmıştır bugünlerde ve bunun için bu karakteri kalıcı olarak kendimizde edinmemiz gerekir ki hidayet yolunda bizler daima bu yolda yürüyelim. Bizler böylece और bunun en yüce seviyesine ulaşalım ve bunun için gayret sarf edelim. फिर hमें Sırat-ı müstakimin anlamıyla ilgili olarak, sıratla ilgili olarak, sırat Arapça öyle bir yoldur ki dümdüz olan bir yoldur. कहते हैं जो Bunun her bölümünde tezatları vardır. Düpdüzgün, yani dosdoğrudur. Orada hiçbir çarpıklık, eğrilik yoktur ve hiç कोई herhangi bir üzüntüyü ortaya koymaz. Dümdüzdür ve amaca ulaşan bir yoldur. Belli bir noktada ये नहीं oraya ulaştıktan sonra kişi hangi yola gideyim, sağa mı sola mı gideyim diye bir karışıklık yoktur. Orada Allah-u Teala'yı bulmak için kişiyi Allah-u Teala'ya ulaştıran yol esas itibariyle उसी रास्ते को ona sırat denilir. सिरात कहते हैं। O tehlikeyle ilgili olarak bizi uyarır ve dönüşlerle ilgili olarak bizi uyarır. Hazreti Mesih Aleyhisselatü Vesselam İhtinas Sıratal Müstakim'in gerçek anlamı Sufiler ve mistik olanlar fena, yani tamamen ruhu tamamen yok etmiş ve bağlılıkla bütün her şeyi Allah-u Teala'nın uğruna, sizin और अपने जज्बात bencilliğiniz tamamen yok olup gitmesi demektir. Bazı insanlar फरमाया बाज इंसान जो अल्लाह ताला की Allah-u Teala'nın arzusuyla dolu olanlar अपने kendi egolarına, bencilliklerine öncülük vermezler. Birçok kerelerinde dünyaya olan bağlılıklarında की नाकामियों में इस दुनिया buradan bu dünyadan karma karışıkla geçerler. Gerçek ibadet nedir? İnsanlar Allah-u Teala'ya öncelik verirler. Aynen onun gibi ऐसा ही इंसान का इसमें insan oğlunun bu sebat göstermesidir. ये है कि जिस जरिए Bu sebat vasıtasıyla en büyük insanlığı elde eder insan. राजी से Devamlı olarak दुआओं की तरफ लगे रहोगे namaza bağlılıkla sebat göstermeniz gerekir ki eğer böyle yaparsanız insanlığın en yüce makamına ulaşırsınız. Siz ihtinas sıratel müstakim dediğinizde इंसान करता है Allah-u Teala'nın talimatları da aklınızda tutulması gerekir. Bunları yapın, bunları yapmayın. Bunlar nelerdir? Neler yapılmalıdır, neler yapılmamalıdır? Kişi bunları Allah-u Teala'nın talimatlarını, Kur'an-ı Kerim'de olan talimatlarını göz önünde tutmalıdır ve कि हकूक की अदायगी Allah-u Teala'ya olan görevleri yerine getirmek için insan oğluna olan görevlere de dikkat edilmelidir. Hukukul ibad की तरफ ले जाने वाले yapmakla kişiyi Allah Teala'ya götürür. İhtinas sıratal müstakim, ondan sonra kendi kalbinizin sesi haline geldiğinde sebatın statüsü, makamı elde edilir ve sizin tarafınızdan ve ondan sonra en mükemmel insana ulaşırsınız. हकीकी तवज्जो और Bu amaca ulaştığınızda o zaman Allah Teala'nın kucağına gelmiş olur खुदा ve ताला की आगोश में आकर dualarınızın kabulünün tecellisini görürsünüz ondan sonra.
kişi sebatı seçtiğinde devamlı olarak Allah-u Teala'ya boyun eğer, hidayet için sebat ister, Allah-u Teala'yı çağırır sadece ve ondan sonra bu doğru yolda demektir. Hazreti Mesih Aleyhisselatü Vesselam bir yerde aynı konuyu açıklayarak şöyle der: namazın kılınmasında en doğru yol bu sihirli sözü bağlayınız ve Allah-u Teala'dan başka hiçbir kimseye dönmeyiniz. Belki kendi insanın bencilliği vardır. Eğer durum böyleyse udûnü yestecib lekim, bunun zevki kişi tarafından elde edilir. Rabbin Allah dediğinde, benim Rabbim Allah'tır dediğinde, Allah-u Teala'ya bu şekilde boyun eğdiğinde onu devamlı olarak yapar ve kararlılıkla yapar ve o zaman Allah-u Teala'ya boyun eğer. İşte esas güç budur. Sizler bu udûne yestecibü lekim'den zevk alırsınız. Beni çağırın ve ben de sizin dualarınızı dinleyeyim der. Bu sebat göstermekte bir şart vardır. Allah-u Teala'ya kesin olarak inanmak ve bu duyguyla Allah-u Teala'ya boyun eğmek bunun sırrıdır. Bu dua bütün insan oğlunun belli aşamalarını kapsar. Her kişinin farklı makamları ne olursa olsun her zaman duaya ihtiyacı vardır. İhtinas sıratal müstakim insanı her türlü çarpıklıktan, kötülükten korur ve Allah-u Teala'nın gerçek yolunu açıklayarak onu öylesine çölden çıkartarak meyveler dolu bir yere götürür ki Allah-u Teala onun nimetlerini daha da arttırır. Dualar vasıtasıyla peygamberler Rahman olan peygamberlerin sevgisini elde etmişlerdir. Bunları son dakikalarında bile bu duaları, namazları bırakmamışlardır. Bunun için hiç kimse namazlarını göz ardı etmemelidir. Çünkü hidayetin sınırı yoktur, sınırsızdır. İnsanın aklına göre buralara ulaşamazsınız. Onun içindir Allah-u Teala bu duayı kullarına öğretmiş ve bu namazın merkez noktası haline getirmiştir ki insanlar bunun vasıtasıyla hidayete erişsinler ve Allah-u Teala'nın vahdaniyetini tanısınlar. Bu dualarda insanlar şirkten uzaklaşırlar ve bu dua öyle insanoğlunun her kademesini, her insanı kapsar. Bu sınırsızdır. Bunun hiçbir zaman sınırı yoktur. Ve bunun sınırı olmadığı gibi bu insanlar öyle nimetlidirler ki gerçekten onlar Allah-u Teala'yı gören insanlardır ve her gün yaptığı namazlarda kanayan kalplerle Allah-u Teala'ya dönerler ve bu kalple öylesine sebat göstermişlerdir ki onların bu tatmin olan ruhlarıyla Allah-u Teala'ya dua ederler ve bunda kesin olarak bunu elde etmişlerdir. Bu duada her türlü iyilikler ve her türlü güzellikler vardır. Böyle namazlarda Allah-u Teala'dan namaz vardır. Allah-u Teala'dan müjde vardır. O evrenin Rabbi olan Allah-u Teala'dan birçok müjdeler vardır. Hazreti Mesih Aleyhisselatü Vesselam şöyle der. Bunun özetini vereceğim diyor huzur. Niçin bütün her dönemdeki insanlar için bu gereklidir? Çünkü kişiyi her türlü kötülükten korur. İnsanoğlunun yolunda şeytan daima onları yanlışa götürmektedir. Eğer bu dualar kalpten gelirse ihtinas sıratal müstakim, bu şeytanın saldırılarından korur ve onların imanını güçlendirir. Bugünlerde dünya dinden uzaklaşmaktadır. Bu büyük bir duadır. Bu insanoğlunu
doğru yolda ilerlemesini sağlar. Bu ancak sabat ile ve devamlı olarak, kararlı olarak yapılmalıdır. Tamamen bağlı olarak, tertemiz olarak, herhangi bir başka bir dini kabul etmeksizin, eğer o Allah Teala'dan hidayet almışsa Allah Teala onu doğru yola, doğru dine ulaştıracaktır. Allah Teala hatta ateist olanları bile hidayete eriştirebilir. Onlar agnostiktir. Onlara bir, eğer bu dikkatler doğru ise ve şartlar yerinde ise onlar doğru yola da iletişir. Peygamberlerde Rahman olan Allah Teala'nın sevgisi bu dua vasıtasıyla elde edilmiştir. O kişinin statüsü, makamı ne olursa olsun, o ne kadar çok ağlar ve Allah Teala'ya boyun eğerse Allah Teala'nın bu nimeti vasıtasıyla onun iyiliğini arttırır. Mümin olduğunu iddia eden bir kişinin bu duadan gafil olması mümkün değildir. Hatta peygamberler için bile bu dua gereklidir. Bazen hidayetin makamları ve bölümleri vardır. Bunların hiçbir zaman sonu gelmez. Herkesin Allah-u Teala ile ilişkisi vardır. Onun kendi makamı vardır. Hidayetin makamı vardır herkesin. Çünkü Allah-u Teala'nın nimetlerinin sınırı olmadığı için hidayetin daha ileri seviyelerini aramak için kişi daima buna ihtiyacı vardır. Bir pozisyonu elde ettikten sonra daha ileriki pozisyonları elde etmeye çalışmalı ve bunu aramalıdır. Allah Teala onun için bu duayı, ihtinas sıratel müstakim duasını öğretmiştir. Ve şöyle der Allah Teala, Allah Teala'nın Mesih sallallahu aleyhi ve sellem, affedersiniz, bu Allah Teala'nın vahdaniyeti ancak bu dua vasıtasıyla gerçekleşir. Allah Teala'yı bulmak için bu yolu takip etmekle kişi Allah Teala'ya gider ve bütün yardımları Allah Teala'dan alır. İşte bu kişi bizi hidayet bulmuş insanlar arasında tutar, başkaları arasında değil. Bu nedenle bu dua bir kişi, her seviyede olan kişi için önemlidir. Herkes için önemlidir. Kim Allah Teala'yı ve hidayeti aramaya ihtiyacı olan kişinin bu duaya ihtiyacı vardır. Daha yüce makamlara erişmek için bu duayı okuması gereklidir. Ve şöyle diyor Mesih sallallahu aleyhi ve sellem, gerçek mümin sebat gösteren, kararlı olan ve içinde kalbindeki kanama ile Allah Teala'ya boyun eğmelidir. Onun içindir ki bu dua her çeşit insan için gereklidir ve bu çok son derece önemlidir. Ve bu dua da çok büyük bir duadır. Bu noktayı açıklayarak Hz. Mesih sallallahu aleyhi ve sellem şöyle diyor: 7. nokta gerçeğin Fatiha suresinde İhtinas sıratel müstakimde bunun anlamı, bize öyle bir yol göster ki bizi bu yolda sabat gösterelim. Dosdoğru olan, hiç çarpıklığı olmayan bir yolda bize sabat göster. Esas gerçek konusu gerçekten dua ederek o gerçek yola ulaşmak ve Allah Teala'ya giden yola ulaşmaktır. Her amaçta doğal kurallar, o ölçüleri bu amaca ulaşan konuları elde etmektir. Allah Teala her amaçta bir kanunu ortaya koymuştur ve bunların edilmesini istemiştir. Bu yolları takip ederek bu amaçlara ulaşırsınız ve onları edinirsiniz. Kişi ihtinas sıratal müstakimde en mükemmel şekilde ilerlediğinde, Allah Teala'nın bu verdiği yolda ilerlediğince bu amaç otomatik olarak kazanılır. Ancak bu yolları bırakarak belli amaçla bu amaca belki ulaşamazsınız. Daha bu kanun başından itibarendir. Her amaca ulaşmak için belli bir bunu almanın metodu vardır. Siz bu metodu takip etmeksizin bu amaç başarılamaz. İşte bunlar gayretler vasıtasıyla, dua vasıtasıyla, kendi acınız ve ağrınız vasıtasıyla bunları elde ettiğinizde bu sırat-ı müstakim
Eğer kişi bu yolda çaba sarf etmezse ve buna aldırış etmezse Allah Teala'nın gözünde bu çarpık ve yalancı bir kişidir. Eğer cenneti arıyorsa, gelecek hayatta nimetleri arıyorsa Allah Teala'nın en güzel hikmeti ona cevap verir. İlk önce doğru yolu edin, ondan sonra bunlar çok kolay olarak elde edilecektir. Onun için bu dua, gerçeği arayanın ihtiyacı olan bu duaya, yani gerçek yolu aramak için bu duaya çok ihtiyacı vardır. İhtinas sıratel müstakimi aramada bu yolu açıklayarak hangi standartları aramalıdır sıratel müstakimde? Mesela Sallallahu şöyle der: Sırat-ı müstakimin gerçek şekli İslam'da kişi Allah Teala'nın sevgisini elde ettiğinde bütün ruhunu Allah Teala'ya teslim eder ve o her şeyi yaratan Allah Teala'ya verir. Başka bir şey için dua etmez. Allah Teala ile özel sevgisi vardır. Ona boyun eğer. Bütün ihtiyaçlarını, rahmetini ondan ister. Şuurunun altı, şuursuzluğu şuur haline gelir ve dosdoğru yürür ve doğru yolda yürümeye başlar. Allah Teala'nın sevgisi onun her vücudunun her zerresine işler ve Allah Teala onun imanını güçlendirdiğinde ruhuyla, kalbiyle, zihniyle ve malıyla, mülküyle neyi varsa bütün her şeyle tamamen Allah Teala'ya bağlı olur ve her türlü başka şeyden yüzünü geri döndürür ve Allah Teala'nın yolundan başka tamamen Allah Teala'nın yolunda ilerler ve yüzünü oraya döndürür. İhtinas sıratal müstakim bütün Müslümanlar tarafından yapılmalıdır ve siz bu dua vasıtasıyla hem dünyayı hem de dini olan şeyleri elde edersiniz. Bu amaç için bir gayret gereklidir. Siz kendi uyku durumunuzdan dışarıya çıkmanız gerekir. Bunların dışına çıkmalısınız ve bunu arayıp bulmanız gerekir. Doğru yolu arayıp bulmanız gerekir ve böylece Allah Teala'nın sevgisini kalbinizde yaratmanız gerekir. Allah Teala'nın sevgisi kalbinizde olduğunda sizin dünyevi şeyleriniz de dine ait olacaktır. Ne yapıyorsanız Allah Teala'nın rızası için yapıyor olacaksınız. Bu İslam'ın hidayeti üzerinde durmak için çok önemli 3 önemli konu vardır Müslümanlar için. Bu olmaksızın hidayeti alamazsınız. Bu 3 önemli olan şey, bizi bu hidayete götürecek olan şeyler. Orada ne hidayet varsa mümin onu elde etmeye çalışmalıdır. Ve ilk önce der, Kur'an-ı Kerim'dir bunlardan birincisi. Bu Allah Teala'nın sözleridir. Ve orada hiçbir kitap yoktur ki Kur'an-ı Kerim'den daha yüce olsun. Orada Allah Teala'nın hiç şüphesiz kendi sözleridir. Kesinlikle tertemizdir. Her türlü şüpheden uzaktır. İkincisi sünnettir. Bu Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in uygulamalarıdır ki bu devamlı olan şeylerdir. Bu Kur'an-ı Kerim'le beraber ortaya çıkmıştır. Başka bir ifadeyle Allah Teala'nın sözleridir ve sünnet-i Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in sünneti de Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in davranışlarıdır. Sünnet demek Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in davranışlarıdır. Bu hadislerde de zikredilmiştir. Daha başından itibaren Allah Teala'nın sözleri hidayet getirdiğinde Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onları kendi davranışlarıyla açıklamıştır. Bu Allah Teala'nın talimatlarının tefsiridir bir yerde. Allah Teala'nın sözlerini anlamak insanlar için aşikar olmalı ve kolay olmalıdır. Bunun için açıklamıştır. Bu peygamberler hem bunlara uyarlar hem de başkalarını da buna uymalarını sağlarlar. Üçüncü kaynak hidayetin üçüncü kaynağı hadistir. Hadislerden anlam bu hadisler, bu rivayetler Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra 1500 yıl sonra
Bunlar toplanmıştır hadisler वो 150 साल farklı raviler tarafından. की गई थी। Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in ölümünden 150 yıl sonra toplanmıştır. Bu üçüncü noktadır. जो कुरान Bu hadisler Kur'an-ı Kerim'le ve sünnetle çakışmayanlar doğrudur ve müminler için hidayet kaynağıdır. Ehli hadis gibi biz sadece hadisin ve sünnetin bir şey olduğuna inanmayız. Her neyse bu detaylı bir hidayet olup तफसीली müminler içindir diyor. एक मोमिन की हिदायत के लिए Mümin ne zaman hidayet için dua ettiğinde bütün bunları da aklında tutmalıdır ve bunları araştırmalıdır ve bu şeyler insanları hidayete eriştirir. Bu kişinin Allah-u Teala ile olan ilişkisi kesin olarak kurulmuş olacaktır. Bazı insanlar pirlere giderler, evliyalara giderler फकीरों के चक्कर में ve onlar bunların ağlarına yakalanırlar. Bazen Ahmedi olmayanların etkisinde kalırlar. Bazen Ahmediler onların dualarına dikkat ederler. Kendi dualarına bakacaklarına, namazlarına bakacaklarına. Bazen यकीन होता है उसके दूसरों के पास büyülere inanırlar ve bu büyülerin bozulması vesaire bu çeşit cahillikler bazı insanlarda bulunmaktadır. Ve onlar kendi davranışlarına ne de kendi namazlarına bakmaktadırlar. दुआओं की तरफ तवज्जो नहीं है। Bu tamamen yanlıştır. Kesinlikle yanlıştır. ये चीज़ इंतहाई गलत है। Bizler Allah-u Teala şükretmekteyiz. अल्लाह ताला का शुक्र है Birkaç kişi hariç belki orada böyle insanlar vardır fakat diğer Müslümanlar arasında şirk ve Allah-u Teala'ya ortak koşmak öylesine और मोमिन और मुसलमान ileriye gitmiştir ki hala onlar kendilerini Müslüman saymaktadırlar. Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam Kur'an-ı Kerim'de der, शरीफ में İslam'la ilgili olarak bunun anlamı istikamettir der. नाम इस्तिकामत है। İslam'ın ismi istikamettir. इस्लाम Dosdoğru olmak demektir. का नाम Allah Teala bize ihtinas sıratel müstakim duasını सिखाता है। sıratellezine enamte aleyhim मुस्तकीम yani सिरात bizi लजीना अनअमता अलैहिम। dosdoğru olan yola kesin olarak orada kesin bu yolda ilerlemeliyiz. Sabat yoludur ki bu yol इस्तिकामत bunu takip edince devamlı olarak kararlı olarak takip ettiğinde İslamiyet'in ismi Kur'an-ı Kerim'e göre sebattır, istikamettir. इस्तिकामत है। Bu yollarda फरमाया कि bu ayeti kerimeyi tercüme ederek bizleri hidayet yolunda dosdoğru yolla ilet ve onların yani आसमानी दरवाजे खुले nimet kapılarının açıldığı, Allah-u Teala'nın nimet kapılarını açtığı insanların yoluna bizi ilet. नजर करके समझे। Herkes bunun gerçek amacın üzerinde dikkatli derinlemesine düşünmelidir. İnsanoğlunun yaratılışının amacı nedir? Gerçek amacı nedir? Bütün insan ırkı Allah-u Teala için yaratılmıştır. Allah-u Teala इंसान जो है वो insanoğlunu Allah-u Teala için yaratmıştır. बस इंसान Onun için onların sebat göstermesi कि जैसा कि वो इताअत अब्दी के लिए पैदा onlara devamlı, onların Allah-u Teala'ya devamlı olarak ibadet etmeleri için yaratılmıştır. Ve Allah-u Teala'ya ibadetlerinde kendilerini kaybetmelidirler, yok olmalıdırlar. Bunda işte ondan sonra tertemiz hayata ulaşacaklardır. Sizler güneşe doğru pencereyi açtığınızda o güneşin ışığı hiç şüphesiz o pencereden girdiği gibi kişinin tamamen Allah-u Teala ile yüz yüze geldiğinde arasında hiçbir perde olmadığı sürece derhal orada तब फिर फौर parlak bir nur inecektir Allah-u Teala'dan ve bütün karanlıklar oradan alıp götürüleceklerdir ve o kişide büyük bir değişiklik olduğunda işte bu insan o zaman tertemiz hayatı elde etmiş olacaktır. Bu dünya işte bu tertemiz yeri elde etmenin yoludur. Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de bu dünyada ama olanlar gelecek hayatta da जहान में अंदर रहा खुदा के देख kör olacaklardır. Burada nuru göremeyenler Allah-u Teala gelecek hayatta da इस बात की nuru göremeyeceklerdir der. लेकिन सिरात İhtinas sıratel müstakim duasını açıklayarak bu duanın
kabul edilmesi için neyi aklımıza tutmalıyız? O şöyle der, İhtinas sıratel müstakimde bütün Müslümanlar için onlar İyyâke nâbüdü'nü daima düşünsünler. Çünkü bu daha önceden zikredilmiştir. Uygulama olarak şükretmelidirler Allah-u Teala'ya. İşte bu anlam İhtinas sıratel müstakimin anlamı budur. Uygulama olarak Allah-u Teala'ya şükretmenin tefsiridir. Bunun açıklamasıdır. Yani duadan önce, namazdan önce davranışlarınıza dikkat etmeniz gerekir. Ondan sonra namaza dönmelisiniz. İlk önce düşünceler, ahlaklar ve davranışlar düzeltilmeli. Ondan sonra namaza başlamalıdırlar. İlk önce kendi inançlarınızı dosdoğru yapınız. İnançlarınızı düzeltiniz. Her türlü uyduruklardan kaçınınız. Onlardan uzağa gidiniz. İslam'ın prensipleri üzerinde durunuz. Ondan sonra kendi ahlaki değerlerinizi, davranışlarınızı düzeltiniz. Reforma ediniz. Ve ondan sonra namaza yöneliniz ve ihtinas sıratel müstakim deyiniz. Ondan sonra Allah Teala bunu kabul edecektir. Şöyle diyor Mesih Aleyhisselatü Vesselam, ihtinas sıratel müstakimde Allah Teala kişinin 3 noktayı morali, ikincisi olan doktrinler, inançlar göz önünde tutmalıdır. Üçüncüsü davranışları göz önünde tutmalıdır der. Mesela sallallahu aleyhi ve sellem. Böylece Allah-u Teala'nın verdiği bize düşünceyle davranışlarını, kendi hayatını düzelttikten sonra ondan sonra namaza yönelmelidir. Bunun vasıtasıyla Allah-u Teala bize hikmet vermiştir. Hikmet vasıtasıyla kendisini düzeltmelidir. Ondan sonra Allah-u Teala'dan bana ne verdiysem ben onu kullanmaktayım. Şimdi bana hidayet yolunu göster. Çünkü senin yardımını almadan bu yola gidemem. Bunun anlamı sen önce reform olduktan sonra ondan sonra dua etmeme gerek yoktur demeyiniz. Buna rağmen hala duaya ve namaza ihtiyaç vardır. İhtinas sıratel müstakimde bu dilden, kalpten gelmelidir. Ve böylece kendi kalbiniz tarafından, diliniz tarafından ve insanların davranışları tarafından da bu ortaya konulmalıdır ki ihtinas sıratel müstakim duası gerçek bir dua haline gelir. Gerçek bir namaz haline gelir. Kişi Allah Teala'dan gelen bir kişi, iyi bir kişi olmayı Allah Teala'dan istediğinde utanç duyacaktır. Bu dua esas itibariyle onun her türlü zorluklarına üstesine gelmesine yardım olacaktır. Kişi bunların farkında olup bunu kabul edip elinden geldiği kadar gayret ettiğinde aşikar olarak hatırlayacaktır ve bu fikri de Allah-u Teala'dan ben bunu istemekteyim deyip dikkatleri ona dönecektir. Burada çifte davranış olacaktır. Bir tarafta Allah-u Teala'nın kulu namaz vasıtasıyla gayret sarf etmektedir ve namaz vasıtasıyla dua etmektedir. Dilinin, kalbinin, davranışlarının reforma edilmesi için elinden geldiğince çalışmaktadır ve bunun için utanç duymaktadır. Bu olmaksızın nasıl olur? Ben Allah-u Teala'nın yardımını isteyebilirim. Nasıl diyebilir? Bu ihtinas sıratel müstakim duası insanoğlunun hem fiziki hem de dini ihtiyaçlarını karşılar. Eğer siz bunu doğru olarak sadece dini meselelerde gereklidir diye düşünmeyiniz. Dünyevi meselelerde de gereklidir. Bir doktor, bir çiftçi, her kişinin bu duaya ihtiyacı vardır. Doktor oradadır, başka mesleklerle meşgul olanlar ne yapıyorlarsa yapsınlar, kendi işlerinde böyle doğru yolu bulmak için ihtiyaçları vardır doğru yola. Aksi halde işleri allak bullak olur. Bunların en iyi duası Fatiha suresidir ve bu tamamlanmış bir duadır. Sorumlu olan bir kişi onu kendi sorumluluğunu bilecektir. Yani bu sırat-ı müstakim yoluna gidecektir. Bir çiftçi bu ziraat işini nasıl yerine getirecektir diye bilir.
doktor olan kişi eğitimini tamamladıktan sonra bunu nasıl gerçekleştireceğini bilir. Farklı farklı yerlerde bütün bu deneyimlerini elde etmek için deneyimli doktorlarla beraber çalışır. Onun için belli yollara gitmeleri lazım. Aynen bu mesleklerde olanlar bu noktalara gittiklerinde başarılı olurlar. Siz de ayrıca bütün doğru yolu, Allah Teala'ya gidecek olan doğru yolu onları bulunuz ve onlara gidiniz ve onlar için dua ediniz. Ondan sonra ey Allah'ım, ben günahkar, senin günahkar bir kulunum. Lütfen bana yardım et, beni hidayete eriştir. Büyük ve küçük ihtiyaçlarınızı Allah Teala'dan isteyiniz. Çünkü gerçek olan, bütün bunları veren Allah Teala'dır. En çok takva sahibi olan gerçekten dua edendir ve çok çaba sarf ederek namaz kılan ve dua eden demektir. Söylediğim gibi diyor huzur, ne herhangi bir sıkıntının, üzüntünün giderilmesi ne de herhangi bir büyünün veya sırrın bulunması için pirlere gitmenin anlamı yoktur. Mezarlara gitmenin anlamı yoktur. Bağımlı tamamen sebat göstererek kararlı olarak Allah-u Teala'ya boyun eğmelidir. Ancak Allah Teala'dır bütün insanoğlunun ihtiyaçlarını veren. Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam namazın en yüce seviyesi insanların ilerlemesini sağlar. İhtinas sıratel müstakimi bu nedenle Allah Teala Fatiha suresinde anlatmıştır. Siz bunu çok gayret ederek ihtinas sıratel müstakim duasını söylerseniz bu dua bütün duaların anasıdır. Miraç bu namazın miracıdır. Miraç namaz insanların miracıdır. Böylece insanoğlunun hayatı doğru yolu bulmak ve o doğru yolu arayarak bulmak amaçtır. Bu amaçta daima insanların akıllarında bulunmalıdır ve İhtinas sıratel müstakim sıratellezine anamte aleyhimde ey Allah'ım bizi doğru yola ilet. Yani senin nimetlerinin indirildiği kişilerin yoluna götür. Bu her rekatta bu duayı vurgulayarak bunun devamlı olarak söylenmesi çok önemlidir. Cemaatimiz unutmamalıdır ki bu alelade bir şey değildir. Bu öyle kişi bunu papağan gibi ezberleyerek tekrarlaması demek değildir. Bu dua öyle bir duadır ki insanoğlunun en mükemmel insan olmasında denenmiştir. Ve bunda bir çekicilik, bunda bir tedavi ve ilaç vardır. Eğer en mükemmel harika yücelikler varsa ve bunları elde etmek istiyorsanız bu Allah Teala'nın sizi yaratmasının amacına ulaşmak için bütün bu gerekli olanları yapmak gerekir. 4 şeyden bahsedilmiş. Selatellezine anamte aleyhim, Nebi, Siddik, Salih, Şehit. Allah Teala'nın belirttiği gibi ben size birçok insanlar vardır ve kendi uyduruk dualarıyla bu yüce seviyeleri elde etmeye çalışırlar. Fakat ben size söyleyeyim, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in takip etmediği yollar saçmadır. Kim bilebilir ki bu insanlar Allah Teala'nın nimetlendirildiği insanlara Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'den daha fazla kim bilebilir? O peygamberliğinin en yüce seviyesine ulaşmıştı. Onun yolunu takip etmek gerekir. Ne kadar çekici bir yol olursa olsun o yolu takip etmek tahribat yoludur. Allah Teala bu noktayı bana gösterdi diyor Mesih Aleyhisselatü Vesselam. En mükemmel Allah Teala'nın bu ayet-i kerimede, Kur'an-ı Kerim'de bütün bu mükemmellikleri elde etmek için bu son amaç olmalıdır insanoğlunun ve bizim cemaatimiz özellikle dikkatlerini buna çekmelidir. Çünkü Allah Teala
क्योंकि अल्लाह bunun ताला ने yerine इस getirilmesinde सिलसिले को कायम करने से यही चाहा है। öyle bir cemaat ortaya getirilmelidir. हज़रत Ve सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in ortaya koyduğu öyle güzel bir cemaat, öyle bir topluluk, हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सच्चाई bütün Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in büyüklüğüne ve gerçekliğine şahit olmalıdır. यकीनन जानो कि Unutmayınız ki तक राजी नहीं होगा। eğer Allah Teala ना कोई शख्स ondan memnun olmazsa hiç kimse hidayete erişemez. Ancak हो सकता है Allah Teala'nın कि ज़ात sıfatlarını tanımakla, onun hidayetini ve yolunu takip etmekle, अमल दरामद करे जो onun Allah Teala'nın rızasını takip etmekle ancak elde edilebilir. Bu gereklidir. Eğer bu gerekli ve olması lazım ise kişi daima dünyevi işlerden ziyade dine önem vermelidir. Bu duanın genişlenmesiyle namazla ilgili olarak Fatiha suresinde Allah Teala İhtinas sıratel müstakim sıratel lezine enemte aleyhim सिरातुल मुस्तकीम 3 nokta burada zikredilmiştir. Birincisi, sizler bütün insan oğlunu bu duaya dahil ediniz. Siz dua ettiğinizde bütün insanlığı buna dahil ediniz. शरीक करो Allah Teala कि अल्लाह ताला उनको भी onlara da doğru yola iletsin diye dua ediniz. उनको चलाए और हदायत दे। Onlar da bu nimetlere ulaşsınlar. İkincisi, bütün Müslümanları dahil ediniz. Bütün Müslümanları da bu duaya dahil ediniz. Üçüncüsü, orada bulunanlar, üyeler, bizimle bugün camide dua edenler ve cemaatin üyelerinin hepsini dahil ediniz. Bu niyetler olduğunda bütün insanoğlu bu dualara dahil edilecektir ve Allah Teala'nın niyeti budur. Çünkü bundan önce bu surede Rabbul Alemin ismi verilmiştir Allah Teala'ya ve o bize bütün insanoğluna rahmet olduğu belirtilmiştir. Bu rahmet Allah Teala'nın kendisine Rahim ismi vermiştir ki bu da bizim dikkatlerimizi insanoğluna rahim olmaya çevirmiştir. Ve Maliki Yevmiddin'dir Allah Teala. Yine dikkatlerimizi bütün insanlık için cemaatimize de kıyamet gününde de bütün cemaatler Allah Teala'nın önünde bulunacaklardır. Aynen İhtinas sıratel müstakim duası olduğunda, yapıldığında bu aşikar hale gelecektir ve bütün insan olduğunun iyiliği için bütün insanlar için yumuşak bir kalbe sahip olmak gerekir ve bu duayla Allah Teala bu noktaya dikkatlerimizi çekmiş ve gerçekten anlayarak buna dua etmelidir ve Allah Teala bize talimat vermiştir ve Allah Teala'ya dua etmemiz istenmiştir bizden. O böylece size gerçekten Allah Teala'nın sıfatlarını gösterecek ve Allah Teala'nın şükreden kulları arasına sokacaktır bizleri. Daha önceki insanlar, onlar kördüler Allah Teala'nın nimetlerini anlamak bakımından ve onun sıfatlarını anlamak bakımından hayatlarını cahillikle geçirdiler. Boşu boşuna geçirdiler. Böylece Allah Teala'nın gazabına uğradılar ve onlar aşağılandılar ve onlar tahrip olunanlar arasında oldular. Allah Teala gayril mağdubi aleyhim'de bu noktadan bahseder ve bu konunun serisi Allah Teala'nın gazabı kimlere gelir? Daha önceden onlara nimet verilmiş olanlara gelir. Bu çok önemli bir noktadır. Allah Teala'nın gazabı daha önceden onlara nimetler verilenlerin üzerine gelmiştir. Kişi bu kadar nimetleri aldı diye düşündüğünde her zaman düşünmesi lazım ve üzülmesi lazım. Mağzub aleyhimlerden, gayrıl mağzub aleyhim veleddâninlerden bahsedildiği gibi geçmiş insanlara nimetler verilmişti. Onlara verildi ama Allah Teala'nın nimetlerine ve onun talimatlarına boyun eğmediler ve kendi bencil arzularını takip ettiler ve Allah Teala'yı unuttular onlar. Ve zalim olanlar da doğru yolu ilettiler ama gerçek anlayış ve bir dua ile, namaz ile, dua ile onları doğru yola koyan bu faktörleri unuttular ve dünyevi şeylere döndüler
ve böylece doğru yolu kaybettiler ve yanlış yola saptılar, doğru yoldan saptılar ve bu yolu kaybettiler ve onların düşünceleri, niyetleri, onların düşünceleri ve dikkatleri, onları, arzuları o noktaya götürdü ki belli şeyler onlar için haram olan şeyleri kendilerine helal kıldılar ve bilemediler. Şeriatı anlayamadılar. Dinin şeriatını anlayamadılar. Allah-u Teala'nın verdiği şeriatı anlayamadılar. Bu çok üzücü bir şeydir. Birçok kişi gerçek yolun farkında bile değildir. Keramat-ı Sadıkinden bu bir tercümedir. Zamanın imamına inanmayanlar yanlış yola sapmış olan insanlardır. Böylece Allah-u Teala bizlere bağımlı olarak bütün sabat ile, arzu ile, istek ile daima dua etmeliyiz. Bu hidayetten çıkıp Allah-u Teala'nın gazabına uğrayanlar arasında olmayalım. Yanlışa giderek bütün hayatlarını burada da ahiret hayatında da tahrip etmişlerdir, yok etmişlerdir. Allah-u Teala bizlere gerçek anlayışı versin. Kendisini çok iyi şekilde anlamayı nasip etsin ve daima doğru yolu takip etmemizi ve bu Ramazan'ı devamlı olarak nimetlerini bizim üzerimize yağdırmasını bizlere nasip etsin. Bizler daima bu tamamen Allah-u Teala'ya itaat eden kullar arasında bizleri olmamızı nasip etsin. Amin. Elhamdülillah. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر